nag-aabangan. Pero ano na ang nangyayari sa tungo niyan? Nawawala na ang dating pagkabuutan, ang binilog ng pamilya na mauma. Ngunyan baga mauuyag na. Ano na ang nangyayari sa to? Daig na nasasabutan na sa iyong puso. Kanina sana kitang nag-iiwan sa di ko masabutang dahilan. Ano na ang nangyayari sa to? Dahil na yata kitang duwa magkakasundo. Maray pa siguro na pusong tanak, dahil na kita magkakulugan pa. Gabos na ginibok ko na kita na maayos pa. Tanganing dai maraot sa tuyang pamilya. Pero sa hiroon mo laro dai na talaga. Kuya na auya mo paaram na. Pero ano na ang nangyayari sa tungo niya? Nawawala na ang dating pagkamuhutan, ang binilog ng pamilya